Abih bang ayŏng adơi met wa khŏm dŏ. Hiam drơi jăn sa kra, ƀơi tơlơi mơ̆ng ala čar Thái Lan grăp hrơi mông. Mơ̆ng brơi abih bang ƀing ta mơ̆ng sa pran jua sa ai hrŏm hơbĭt. Anăm pơkah ană kơ djuai, kah ană kơ phung ôh. Brơi ta ĕp sem tui arăng plơi pla ta ayŏng adơi met wa. Tơm tơlơi ta mơ̆ tơlơi truh tơlơi tơl kơ ta anŭn. Tơm tơlơi arăng plơi pla, tơlơi arăng lông lăng ta đuaĭ wĭt hĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Ta duah wai gŏp ta, duah wai djuai ta, duah wai, duah ană čreh ƀe ană Dêga ta. Brơi abih bang ta nao sa rơ̆t lăng, sa pran jua, sa tơlơi pơmĭn. Laih anŭn ta lăng wĭt kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Dŏ hning, dŏ rơngot, dŏ čŏk, dŏ hê. Wơ̆t ƀing dŏ sang krư̆ mơnă. Ană dŏ hning kơ ama. Laih anŭn ama dŏ hning kơ ană neh ƀơi sang anŏ. Mơ̆ ană, mơ̆ ană ƀu hmâo ƀu čŏk bruă ngă hma. Tơlơi kơnăp ñai, tơlơi rơngot hning. Dŏ lơgah lơgan, dŏ glih glan yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi abih bang ƀing ta hmâo pran jua, hmâo tơlơi pơmĭn, hmâo tơlơi khăp. Yua kơ ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo, kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Đơ ƀing jơnum đưm đă ră hlâo, gơ̆ hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi gum gŏp, hmâo tơlơi gum djru. Tơ ƀing drơi anai arăng pơmơtah, arăng pơmsur, hlơi pô pơmơtah pơmsur ta. Đa lĕ ngă mục sư, đa lĕ ngă pô anai, ngă pô adih, đưm ta yơh, Yuan tui tơm brơi, jing tơlơi khăp kơ ƀuh ôh. Tơlơi anŭn, tơlơi nao, tơlơi răm rai soh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀuh ƀơi lŏn ala tơpơngư hŏ. Ƀơi anăp ƀơi tai lơngiao tơdah ƀơi mơta mơkŏn kơ pơthâo, samơ̆ ƀơi lŏn ala tơpơngư kơ ƀuh, ƀuh klă yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Mă ayŏng adơi ta, mă ƀing mơmrâo anai tŏ rai mục sư, hŏn pô hŏn ƀiă yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Plư anăp plơi pla. Đa lu laih anŭn mŭt ngă mục sư ngă pơtô tơlơi đaŏ, thâo laih tơlơi đaŏ. Pơtô mơtam tơlơi đaŏ anai ngă, mă lợi dụng tơlơi đaŏ mă mơ̆ng anŏ Yuan anai yơh pơtô. Mơdĕč, dar anăp plơi pla mơnuih ƀôn sang. Laih anŭn dơ̆ng Yuan ñu laĭ đạo lý, đạo lý hai hăng mơi kơ dơ̆ng yơh, ƀing ñu mục sư anŭn. Laĭ ta đaŏ mơđuaĭ, laĭ ta ngă hiam, đaŏ tơmô ngă, ngă ƀai anai, ngă ƀai anŭn. Ƀuh Yang Yêsu kơ ayŏng adơi ƀôn sang, Yang Yêsu anai ñu ngă. Tơlơi đaŏ ñu laĭ khŏm gleh, khŏm ruă, khŏm kơnap. Ñu laĭ khŏm tŭ. Dua tlâo ta arăng mă pŏng kơ Yang Yêsu kơ. Anai Yang Yêsu ngă kơ anăp, anăp Ơi Adai laih anai ayŏng adơi plơi pla. Arăng pŏng, arăng djai kơ. Pơ ta anai lĕ đaŏ lĕ ngă hĭ mục sư tơ̆ng mŭt hĭ đing arăng, hiam mĭn ayŏng adơi ƀôn sang. Yua mơ̆n hă. Anai Yuan lĕ, tốt đạo đẹp người, ƀuh ñu lĕ. Tơlơi đaŏ kơ hiam, yua, klă. Tơm ñu hơi lĕ tơm djai mơ̆ kơ ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Ñu hơi lĕ tuyên truyền mơ̆ kơ, ƀing ñu hơi lĕ khủng bố mơ̆ kơ. Djŏp mơnơ̆ng ta lĕ ƀing ñu hơi djŏp prai mơ̆ kơ. Lŏn ala ñu mơi kơ ta kơ, ñu mơ̆ dŏ ayŏng adơi ƀôn sang. Laih anŭn ñu phă prai krư̆ ta, ta tơmơ̆ ñu mă mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Dua tlâo ta tăp ayŏng adơi thâo pơhiăp ƀơi boh gah lĕ anŭn tuyên truyền chống đối nhà nước ih ƀuh yơh. Mơ̆ ñu nhà nước ih ƀuh ih nao dăp gơ̆p. Nao phá hoại lŏn ala ta, nao gơ̆p yơt người Yuan ta. Lĕ kơ xâm lược xâm lăng lŏn ala ta. Ƀu hmâo lĕ anŭn, nhà nước ƀơi trŭn ayŏng adơi ƀôn sang hlơi lĕ anŭn lĕ, nao dăp, nao pơdjai, nao prai lĕ. Ih ƀuh mơ̆ lĕ ƀing pô anai pô adih lĕ, ih ƀuh lĕ. Mơ̆ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang thâo ƀơi lĕ anai lĕ ƀă công an. Luật ñu tơi anai ƀing công an tơi anai ngă kơ ƀôn sang, ƀôn sang ta huĭ yơh. Mơnuih mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang, anai ih huĭ. Anai mơ̆ng đưm đă ră hlâo, yua tơlơi mơ̆ng đưm đă ră hlâo kơ dua thun lĕ ayŏng adơi ƀôn sang, gao anai kâo, pơ anai ayŏng adơi ƀôn sang, kâo dŏ pơ plơi lŏn dăp ngư adih. Arăng tiếp xúc kâo tê, kâo tiếp xúc mơ̆ ayŏng adơi. Arăng eo anai anŭn kâo lĕ, mơ̆ lĕ abih mơtam yơh kơ arăng ngă kơ tơlơi mơ̆ tơlơi tơ̆ tơlơi kơ ƀôn sang, kơ ayŏng adơi kơ plơi pla. Hiam lĕ, đa ƀôn sang ta lĕ ƀơi anai lĕ anŭn yơh. Mčôt mčao Yuan mơtam yơh. Nao ƀă brơi mơtam, nao krê kâo nao pơ hma, ƀơi djŏp mơnơ̆ng ta lĕ đuaĭ pơdŏp. Djŏp anih anŏng yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Laih anŭn đuaĭ rai mơ̆ anai ăn sĕ mơ̆, ih ƀuh tơtĕ. Kâo dŏ ataih lĕ anai, ñu čih lĕ mơi điện thoại ih ƀuh yơh, ñu pơhiăp. Ñu lĕ đuaĭ dêh ih wĭt mơ̆, mơ̆ pô pơdjai yơh, ih ƀuh ñu lĕ. Kơ ƀu brơi ƀu thâo ƀu yơh, tơlơi yang sat ayŏng adơi plơi pla. Anŭn nao mơ̆ ñu lĕ. Tơdah lĕ kâo ƀu hmâo, ƀu bưp ôh tơlơi anai anŭn. Đa ƀu ayŏng adơi ta mơ̆ anai ñu lu đuaĭ wĭt, ih ƀuh yơh. Tơ kâo anai lĕ. Kâo ƀuh lu laih drah lăn laih, tơlơi plư yang sat. Kâo ƀu dưi lĕ kâo ayŏng adơi ƀôn sang, ƀu dưi mơ̆ tơlơi plư ñu ôh. Abih bang ƀing ta, khŏm gir, đuaĭ anai, đuaĭ adih. Đăm mơ̆, đăm lĕ ƀut ôh. Đăm mơ̆ ñu lĕ năm anai, năm anŭn, đăm wĭt Việt Nam. Ñu čuă ngui ƀôn sang, đăm ngă ôh ñu čang mơnơ̆t, ñu čang djai prai ta ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah lĕ ih wĭt, tơdah ih čuă ƀôn sang ih, ñu dăp tơm laih, ƀing čơnŏng gơm ñu ngă kơ ta. Pơdjai ta lĕ prai ta. Biă sa čô pô anai ôh ayŏng adơi ƀôn sang pô mơtam mơkŏn. Ƀu ƀu pô mơkŏn ƀôn ayŏng adơi ta mơ̆ mơ̆ ñu ngă, hơdră ñu ngă. Ih ƀuh ană čreh ƀe ta tơƀuh hăng ta. Plăm hĭ abih yơh, gơm hĭ abih yơh, kơ prăk tơ Yuan anai yơh, jom ta, jom tơlơi pơmĭn. Lui hĭ tơlơi khăp, lui hĭ tơlơi pap. Hil, krăp, pơdjai, ayŏng adơi, krem, brui brơi. Ƀu hmâo soh lĕ soh mơ̆. Ih ƀuh ñu ƀing Iwan hă. Ñu ƀing mah pluat hă, ƀing anŏ mah mlei hă, kâo lĕ grăp hrơi mông. Yua sa ƀing anŏ ayŏng adơi ƀôn sang. Lu pơkă mơkŏn ƀơi plơi dih anai, ƀing công an dih anai. Lĕ đa đuaĭ pơ anai đuaĭ dih laih dŏ pơnăn mơ̆. Mơ̆ kơ thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Tring ta, plơi ta, ƀôn ta, ta thâo. Pơk sang đăk mă ta. Ñu lĕ yŭng ñu plư, ayŏng adơi ta ih ƀuh ñu mă hŏk phat dŏng ƀôn sang anai lĕ đăm mơ̆ ơ anŭn ñu lĕ ih ƀuh ñu. Ƀu brơi kơ mơ̆ kơ dŏng, ta lĕ ană čơreh bĕ ta ayŏng adơi ƀôn sang brơi mơ̆ Yuan ñu ƀlŏr, ƀlŏr mơdĕč anŭn. Ngă sa kơi tham ô, ngă sa kơi tham ô tham nhũng anŭn. Pơdjai mơnuih anŭn. Anŭn ñu čeng ayŏng adơi ƀôn sang. Mơtô ƀlŏr anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơtô lơ anŭn krăp. Ayŏng adơi anŭn, anŭn ñu čeng ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ayŏng adơi đa ƀing met wa ta, ană plơi ta. Tơlơi ayŏng adơi mơ̆ thâo khăp, thâo pap, thâo djru anŭn, thâo kring biă anŭn ƀu čeng ôh anŭn. Krê anŭn brui brơi Yuan. Ih ƀuh brơi brơi Yuan anai ngă, lŏn ala abih kơ Yuan mơ̆n. Ƀu djơ̆ thương lĕ. Djơ̆ lŏn anai lŏn čô ta ôh, ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Kơ ƀu djơ̆ čô ta ôh. Tơm ih nao ƀơi Hà Nội là quyền Hà Nội. Nao ƀơi Sài Gòn quyền Sài Gòn. Ih nao Campuchia quyền Campuchia. Ih nao ƀơi Thái quyền Thái. Pơ anai lŏn ala tơpơngơ ta anai lĕ, quyền ană čơreh bĕ ta yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Pơk sang ta anŭn, đang hma ta anŭn. Lŏn ê ta anŭn, lŏn hma ta anŭn. Čư̆ seng ta anŭn. Mơnuih mơnam ƀôn lan ta anŭn. Pin Yuan nao trŭn pŭ kơ ta ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan trŭn anŭn hưp ham, dŏp, pơdjai mơnuih, laih anŭn mă tơm dram gơnam ih yôm hiam. Čuah djŏp nong ta yơh. Mơ̆ ayŏng adơi ƀuh, yơh ayŏng adơi kơ đĭ, lĕ tơ̆ng ƀĕ čô čô, thâo lĕ đĭ ƀĕ, mă krư̆, mă čăm, mă biêng. Ƀuh yơh. Ñu lĕ tự do tôn giáo lĕ, lĕ ñu tŭ krư̆ hơnai tring ta lĕ. Ih ƀuh lĕ ñu pơč kơ sa rŭk hă. Ƀu hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang, ñu tŭ mă. Ñu čang djai pơrai lu mơnuih mơkă mơkŏn dơ̆ng. Tơlơi anai mơ̆ kơ thâo grăp hrơi grăp mông brơi kơ ayŏng adơi ta ƀuh, brơi kơ ayŏng adơi ta thâo. Laih anŭn brơi ayŏng adơi ta răng. Brơi ayŏng adơi ta djŏp nong ta ngă bruă tơ̆ ƀơ̆ng hmam dê ăt sĕ mơ̆n. Đăm hưp ham mơ̆ kơ dram gơnam Yuan. Yuan tơlơi ñu ngă čang hai ih. Tơ̆ 5 thŭn, 6 thŭn, 10 thŭn ñu pơrai ih. Ih nao hơnai lĕ lu ƀing ñu lĕ ung thư, ƀing đái đường, ƀing tơlơi ruột thừa. Ih thâo mơ̆ đưm đă ră hlâo ih mơ̆m ruột thừa. Ih mơ̆m ƀing ung thư, ƀu hmâo ôh. Anai lĕ, mơ̆ lĕ anŭn nao ƀơi ñu hơi lĕ ƀing ung thư lĕ đoàn kôi ih ñu lĕ anai. Kơ nao anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ih mơ̆m đưm hlâo tơ̆ anŏ hmâo thơn hă, hmâo djŏp nong ta tơlơi ruă ih hă, hmâo ôh. Mơ̆ ih tham tuan ih djai, đu mông, đu blan, đu hrơi ih. Yang lĕ brơi ih djai, anŭn ih djai. Djai nao ča, djai nao plei, arăng pơdjai ta, pơdjai ta hơbô, hơbăn Yuan nao giết, Yuan ñu lĕ nao giết čông ta, čơreh bĕ ta lui thâo ñu pô čô čô. Mơ̆ thâo ƀĕ pô čô čô anŭn, arăng tiap tơm hĭ prăk anŭn. Čăm brơi kơ Yuan yơh, ngă kơ mơga kơ Yuan yơh. Djru hĭ tơlơi pơhiăp Yuan yơh. Pơlăm hĭ yơh ƀôn sang. Ñu čơreh ƀơi yơh, arăng čang pơdjai, čang pơrai ñu. Ih ƀuh yơh ƀing mah mlei anŭn, ƀing mah wiat anŭn. Arăng tiap tơm črao pĭ lĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, kơ ka đu mông hrơi kơ. Kơ hrăp anŭn tơ̆ng kơ lĕ ƀing liat anŭn. Ƀing liat anŭn ƀĕ, anai sa črao ƀĕ. Ƀing ung thư yơh lĕ. Lĕ ung thư anai lĕ đoàn kôi yơh. Ih ƀuh yơh anai thâo anŭn. Ka djai anŭn arăng Yuan ƀĕ anai ƀuh hlâo yơh anŭn. Ƀơi Dak Lak anŭn. Ih ƀuh yơh anŭn. Anai ăt sĕ mơ̆n. Yuan ƀing anai djru. Tơ̆ tơlơi duăm ruă, tơlơi djai brŭ, ƀơi čơreh bĕ ta mơ̆n nao tơdang ta. Ôh, sa čô Yuan anŭn. Ih ƀuh yơh kơ tring kơ brơi ƀui ngă thăn drơng. Wơ̆t ƀôn sang djai rĭm čih lĕ anăn, anai kơ thâo krăn ayŏng adơi. Kơ mơnŭ, kơ thâo tơjŏ mơnŭ kơ. Pơ anai brơi bip anŭn kơ, eo brơi bip, bip anai mơnŭ kơ thâo mơ̆. Mơnuih ta anŭn mơ̆n. Pơ Jrai anŭn. Brơi Yuan eo anai kơ thâo krăn lĕ. Pơ Yuan anai thâo krăn tơ̆ng sŏ anăk, pơ sang pô anai sang pô adih lĕ. Anai thâo čih lĕ. Eo mă ten kơ ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Anai čih kơ hră. Anai kơ hră, ih ƀuh yơh. Anai kơ mơsĕ mơ̆n. Ƀuh ten dŏ meh đơi. Brơi pơdjai mă hăng kơ, ih ƀuh yơh. Čang mă lŏn mă hăng kơ anŭn. Tơ̆m ƀing anŭn tơ̆ng tŭ ngă kơnŏ Yuan tơ̆m anŭn, ƀu ƀuh ôh Yuan čang pơdjai anŭn. Ngă juăt hăng ƀing Mỹ quyền anai tơ̆ng mơ̆n, ih ƀuh yơh. Ƀing anŭn kơ čơnŏ ƀơi ƀing anŭn kơ čang pơrai čang pơdjai ta ƀơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ kơ thâo brơi ƀing ayŏng adơi ta kơ đuaĭ wĕ. Brơi ĕp kơsem. Yuan anŭn Yuan pơhiăp ih, anŭn Yuan čôt čao ih, ih ƀuh yơh, ih thâo ih anŭn. Brơi ih đuaĭ răng. Brơi ih đuaĭ wĕ. Brơi ih ĕp tơ̆ng ih, ih đăm pơhil pơnai tơ̆ng ih ôh. Lŏn ala ta yua kơ Yuan anai abih ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah tơmô Yuan ih ngă hma abih bĕ mơ̆n, anai ih mơ̆ng pơm ƀai, pơm neh, pơm lač, pơm ruă. Đưm đă ră hlâo kơ tơmô Yuan anai mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai kâo gum thâo grăp hrơi grăp mông. Brơi abih bang ƀôn sang ta mơ̆ng pran jua sa ai răm bit, đăm kah ană, kah djơ̆ kah ană, kah pô, đăm hil rơnai tơdruă ta ôh. Mơ̆ng anai kâo pơđing abih bang lơ mông ƀiă laih. Tơm tơlơi lĕ ƀu djơ̆ ayŏng adơi ta bình luận lu bĕ. Laih anŭn tơlơi čang ƀơdah tui ƀu djơ̆ anŭn ayŏng adơi ta lĕ mơ̆n. Tơlơi kơ mơi thâo lĕ lu hloh dơ̆ng. Mơ̆n lĕ kơkuh bơni abih bang, hăng tơčan sa pran.